CNF makai khat ei lamah hong ki-ap cih khat za ve ingin maw, tua pen a man mah hiam, tua khit teh bang hanga hih danin hong tai thei ahi tam cih mate nang i tongtat chet amau zong a sungbua bang piahtana om hi ding hiam maw? CNF makai a bawk a za nei khat hong tai ngeu cih pen ka zakna bang ahih leh bel tawngpai lamte cih dan khong in za ingin maw, a man mah ding hiam cih khat maw, nang i tongtat chet za masa nuam hang ei. A leh a masa in a tuni Women Power te Zomi nupite mah thupi sang ngiat ing ei, tua a masa in gen nuam ing. Tua lo leitung bup a om Zomite a dingin a tua dotna kong dawn ma in a address kong thum nop pen bang om hiam cih leh thu pen indoctrination kici in a ei i pom khat i gup nop manin a thu i zak khat pen i nial nading kizong kha thei. Tua pen khial ding hi ci in gen nuam ing. Tua pen thu khempeuh pen khatna ngai ding. Tua cianga critical thinking i ngaih cianga tua i ngaih thu pen minam a ding kilam nading hiam? I gui, i zam a ding a hoih hiam? I unau a ding a hoih hiam? Tua etsiam ding kisam. Tua hi in a thu khat peuhpeuh pen indoctrination, en pen i pomsa khat nak pom lo in a thu dang pen kingai thei nawn lo cih om den ahih manin a Zomite i pilvang ding. A diak a adaptive, na khat peuhpeuh pen a hoih a om leh tua pen pom thei ding. Gentehna in tun Zoland le ZRA bang tun no gei a kiho thei loh huhau a Zomite in bangzah taka thuak. No gel i dang dinkhop theih loh huhau a, ken tua a malmalte gen bel hi lo maw. No gel i dinkhop theih loh huhau a Zomite i mun i mual ah ei kuh ditak kuh nem i, i mun i mual ah pupa gamah bang hanga pawi a diak a Khalkha gilote bang dinga ei lakah hong pai. Khalkha khempeuh zong hi kei lai, a diak CNF sung bang hi leh Zophei Zakhong makaihna nuai hi pian kei in a. Hihte bang dinga i mun i mual ah hong pai. Tua pen ZRA le Zolandte vai nong hawm khop theih loh man uh. Thu nong vai hawm khop theih loh man uh cih pen ngaihsut phatphat ding hoih mahmah cih a masa in gen nuam ing. Tua le dena dotna paisuk pah le hang in a. CNF i cih pen a masa a CNF en le hang in a, a tangthu en le hang. CNF cih pen a miuta hi, minam vai a thau kitawi mah hi in a, Chin buppi a kitawi hi in a, ahi hang a, a sawtsawt ciang a bang piahtang om hiam cih leh, Pu Tial Khal te hun hi nawn lo, Pu No Than Kap te hun hi nawn lo, Pu Thomas Thang No te hun hi nawn lo. Tun pen Laiholh te hun hi ta hi ciang a tua mi khempeuh in a, tua Laiholh a ding a Lairam cih mindset le Laiholh pau bekbek tawh tua bulphuh ngimna tawh hong pai uh ciang vua a sungah namdang a diak a gen a Mindat ahi zong, Matu ahi zong, Mara ahi zong, tua bang a Zotung ahi zong a omten tua amaute i mindset a gimna taktak a sungah sawt om uh ciang pen thuak zo nawn lo. Tua hi ciang a diak a tua pen tun nui uh tawlan hi a pen bang hiam cih leh SAC do ding. Mainly a purely a don a do ding pen SAC hi ngiat. Ahi a tua pen SAC tawh kipawl hi cih mawhmat nading om ahi a om lo ahi zong, a tuamtuam zong a tua Zomi teng do ciang a pen tua namdangte ei Zomi a do bangin ah Mara, MDF zong do hi lo hiam, Mindat zong do hi lo hiam cih mindset om ta hi ciang a, Zogam khawng ah Laiholh kampau lo, Zophei ahi lote, Khalkha hi lote, a suk lote, tuate pen amau mindset sungah, a ngaihsutna sungah hih CNF pen SAC a cici uh, SAC a dingin ah a sumbeite uh, SAC a dona sang Zomite a dona tamzaw hiam cih tawh amau pen a lungsim sung uah pua zo nawn lo. Tua hanga Tungzang khawnga makai pipi, bu pipi pen ZRA hong ki-ap cih pen CNF in a gen uh leh a sungtawngah a deih uh pen kilehbulh ahi ciah tua hanga ei lam hong pai hi. Tu sung teng mate ZWP page pan zong kihopih ngiat in ah, hih hua lama ten zong Zomite khat le khat i galmatte mate kuamah midang om lo hi teh kikhek ni. Ko zong sut lam khai kem ung. No, ko a na kepte zong kikhek ni cin ah amah zong bang ci ding ah, a thunei pen hi tuan lo mate hong hopih. Ko zong hoih lua ci ina, ko gen theihna zahzah gen mate. Ina hih tungtangah nidangin zong MCNF te man khin hi kha mate. A hianga lah Tut Lam Khai lah tutan ong suakta tuan lo mate. Tua i kep lai i galmat teng tawh Tut Lam Khai a khekhuai takpi ding hiam, bek tham lo ina hih a nuai-a teng, a Zomi a it veve a nuai-a mipi teng kithukim mahmah hi leh hih kikhek zawhna bang hang nei thei lo ding i hiam cih maw? Tua nang kiangah ong dong nuam ing ei, nang muhna khekhuai mah hiam, i kep lai galmat teng le Sut Lam Khai khekhuai mah hiam, nunga i matsa teng lah kikhak in Sut Lam Khai lah kingah nai lo ahi te cih maw? Ina ko nupite bel hoih sa lua kikhek ding cih a hiang, no pasal ten, men view pan ina mate bangci danin ngaihsun na hi uh hiam cih ci ni ei. Nambat khat, galmatte pen kibawlsia lo, kithat lo. Tua ciangah an zong kipia. Ahi hang galmat cih khit ciang pen galmat pen thu nasia taka sit kul. Tua khit ciangah bangci dia khatvei le ciangduai zat a kul hun zong om thei. Interrogation kici inah amaute sung pana theihnop thute pen sit kul. In waterboarding cina hi CIA te khawng in waterboarding cina tui sung khawng phum gawp a deih taka thu a sit uh ahi ve. In tainta ten bel tua zah liang a kihih kei in ahi zonga thu sit lo phamawh. Khat veivei Zomite pen kithukhualsak pongmawk ina a valpi a thukhual. Kei dan galmat cih khit nungsanga tua pen an piak pen piak ding, thu sit pen sit ding, va khah kei na free a khah tua bang om ngei lo. Galmat ahih nak le pen a POW kici inah prisoner of war. Hih POW te pen exchange kisam kikhek kul ahi ve. Kikhek kul in gentehna in ei a te en i thupi sak mahmah le ei amau a thum le ei a khat nangin hong kikhek thei e. A hangin a CNF ten pen a mite uh pen thupi sa lo e. A si ciang zong ui sih banga gan sih banga sisak e. Gentehna han cih khawng zong om lo. Hoih taka amau CNF sung taktak ahi kei nak le hoih taka thusim lo e amau maw. A luang a tun a banna kithei lo ci gan sih ui sih a si uh ahi ve ua. Ahi a Zomite bilbel pen amah Pasian thu um takpi a kiom inah ei lam pan gal nang inah sa nang inah deih lo pen sihna khawng om ciang hoih tak mah a, ceasefire ahi zong mate galkap khawng galkuan khawng kawl in tua ci hoih taka kivui ngiat. Tua pen Zomite zahdan. Tua hin tua Sut Lam Khai pawlkhat ten bang khemkhem inah, amah nuamsa ta in cia ci tua pen kisai ngiat lo. Sut Lam Khai pen Zomite a Eastern ta. Tua ci tua pen en amau a i kep le tua pen kiho ding kisam. Tua bel Eastern ta wan maw, tua Eastern in mawhpuak ding kisam. Bang hiam cih leh a gal sung vai pen gal sung. Tua ciang a thupi pen bang hiam cih leh mi khempeuh in policy kinei. Policy teng khempeuh pen tat le hek dan. Policy om dimdiam hanga tua pen gamtat ziate pen protocol kici leuleu. Tua policy pen koici sawngyuat cih, koici lamkhia, koici gamtatkhia cih pen protocol hi na. Tua pen policy le protocol cih a hoih i neih kei a leh kuamah khat cin zong zahtak ngei lo ding. Tua hi cianga galmat pen va khah pen man lua ahi hang galmat taktakte khah ding hi lo. I khah nop le hong ki-apte pen maw, i ngah nop hon khat i ngah khit ciang, thu i sit khit ciang, video khawng bawl khit ciang tuate bel khah thei. Galmat pen kimawk khah lo. Galmat pen action kisam. Tua hi cianga Sut Lam Khai tun Eastern in galmat tampi nei khin. I siate thukhual thei mahmah ina mawk khah khai ve ua. A hiang tuan na thukhualna pen mi nong nop ne. Na zite uh mi nong hong buansak ding, na tanute hong buansak ding. Tua pen a i sanggamte hi va cih pongmawk kisai lo. A buan khit nungtang kisai lo. I mun i mualah i leitangah hong kuan khin, i tate hong thahsak, i innkuante hong thahsak, i pate hong thahsak. Midang hi kei va cihcih ding hi lo. Gentehna-in Tonzang khawngah a hing liulo, thau tawi vet lo, kaplum tentente pen video zah hel lai, Khalkha pau, Laiholh pau a awng bualbual lai. Tua sanga war crime a suk zawm lo ISIS te lian bekin tua bang gamta. Hamas ten tua banga kiciana gamta tu tawm mahmah. Hamas sanga a suk zaw pen CNF. Tua hi cianga tua pen en amau lauh nading khat zong om kilkil lo, amau kiangah ei a sim hi lo hi ciang maw. Tua hi cianga kiho ding, exchange bawl ding, amau amau puak ding, en amau puak ding, civilian le civilian kipuak ding. Tua pen kisam mahmah. Zomite lakah maw, a fake account tawh hi dan a mi ko ziahziah mate, a na mu om lo a kiko ziahziah ci o maw. Tun pen fake account zong hi nawn lo, real account pana zong personal attack kibawl ziahziah. Hi dante pen ei Zomi lak bekah om maw, ahih kei leh Mangkang, hi dan a Mangkangte lam khawng ahi zong, Falam Halkha lam khawng zong hih zahta a suksia uh hia? He, suksia mah. Mi zong na suksia lel maw? Ka laisai mi zong kiko ziahziah e. Oh, hi. A hiang tua Zomite hong kido dan bel themcik suk zaw deuh le kilawm maw? Mi ate pen amah, mi ate pen a kido uh ciang vua a thu tawh kido e. Ahih kei leh a tuamtuam solid reason tawh kido. Ei Zomite a pen kido cianga pen evidence, ahih kei leh support evidence source a hang taktak lah theih ding om lo, tua pen kido, tua pen zuau. Tua hi ciah tua hanga khat veivei Zomi support tena Zoland pen Zuauland a cihcih uh pen zuau dana khansa lo a genna uh. Ken bel Zuauland ci lo in, ken bel amah mihing pen gia dan in a hiang a tuvun puan dan a kisilh nop hun om. Tua hun cianga mipi mai-a pen tuvun puan a hoih thei pen silh in a hiang a fake account cianga gia puan silh. E tuna sawlam cianga tua teng khempeuh pen kisel nawn lo in deihtak kinuai ciatciat. A hiang tua pen thu tawh pai a kinuai hi paleng phamawh lo, kinuai ding mah hi lel. Kidem ding, tua pen a ngeina. Ahi zong pasal vai lo gamtatte gamta lo ding. Gentehna, pasal vai lo a uang lua, a kisai vet lo ci khong gamta lo ding. International norm, rule, tua dan ngeinate pen zuih bel kul. Mi bel kinuai lua e, kente tun gere US khong a zong. Nuai cin ma kinuai ngiatngiat uh hi e, amau zong debate khong a zong kinuai ngiatngiat. Primary a zong deihtak a kinuai, party a chinchin kinuai ngiatngiat. Ahi zong a, amau a man ciang bangci a, a kihophial uh zong party khat eina tawh na sem khawm veve. Tua dan a tun zong Zomite bel i hai dan. Tun gentehna CNF le Zomi kikal lian bang pen Zoland le ZRA kikal hi peuhmah lo. Pawlkhat ten minam vai cia ka gengen pen a heu bang suak liang. Hih pen minam vai hi kei hong ci nuam mai ve bang. CNF ten Zomite nuai pen minam vai hi kei a cih laisia uh, a bil uh, a ngaihsutna uh, a khuak uh kihong lo. Tun nidanga Zomi a ci lo ten tun Zomi hong ci ta. Zoland pen a movement masak uh pen nui uh bek a gen ahi ve uh a. A hiang tun Zoland pen nui uh bek hi nawn lo, minam vai hong lut nuam mai ve uh a. A tawntunga CNF te pen minam vai a ding ahi ve, tui, nui uh a ding hi lo. Nui uh a ding taktak hi leh sum million tampi a ngah sunsun uh sawm a khatte, pastor minthang tampi takte a lu kei uh, tua sumte khempeuh pen. Nui uh a vei uh leh nui uh a sum bei ding. Ahi a sum beinate uh pen Zogam a hong bei to ahih ciangin tua pen minam vai hi kei na cihcih lai uh pen, a cihcih lai uh pen a pian a piang lo, a paipai uh hi mai. Tua nante pen e, bangci a na mu a, tua nante khong pen hih gam lo khong tua bang khong hih theih om lo maw? No Zomite bang a internet lam a siam zaw deuh mipil misiam ten bangci muh na hi vua? No Zomi makaite pen dik lua maw, koi ci dan? Tua lian pen, kei lian bang bel hih information le defamation cihte pawl kei lian bang lu tua zah pen siam keng in. A hiang a information le defamation, defamation pen internet tungah bullying cih a tuamtuamte pen ei lam pan pen legal issue hi na. Sum bel tam bei. A hiang a poimawh ciang bel hih a kul hun om. Fake account te lel bel tun genan kei bang nunga kei fake account om ina tuate pen report peuh liang tuate bel man ziauziau e. A hiang tua a legal issue taktak ciang bel fake account te hi lo ding ina openly a maw, identify kici na tua register mi khat in hong nuai le bel tua bel a tua thu tawh kizui a defamation ahih leh thu baseless a thu om lo pi a defamation zumsak nopna tangial ahih leh bel tuate pawl bel legal a kila thei ding. A hiang tua lo fake te ciangciang bel laktaksak keng kei bang bel naupang vai sa lua ing. Tua pen cihnopna amau tua fake ahite pen mi muhna mi hoih ut ina a hiang a a sia gen nop tam lua cia fake a kinei hi lel in maw. In tuate pawl pen report leng amau Facebook te nong na khak pahpah in tua bel haksa kei e. Na gen dan a CNF te tawh kibuai lo na ei kikal a mate a Zoland tawh hi a ZRA supporter te kikal a i buai pen koi dan ciangin a ong veng thei ding a hia? Bangci solution bawl leng veng thei dinga lametna. Ken bang ning cih taka a ning ta e maw. Kei ngaihsutna thu nih om. Khat pen diplomatic sin, khat pen force. Tu laitak bel ei bel tun i dinmun pen diplomatic a bei pian ta hi na, kiho siam lo nawn lo. Ahi hang mihing khat peuhpeuh pen tun gentehna mi bang dinga CNF nuai kibel ngeingai. Zomite pen muantak sa lo cia CNF nuai a kibel ai ve. Bang dinga Zoland dingkhia. Zomi movement ZRA hong muang lo cia va dingkhia ai ve. A bai a, tua cia ZRA ten zong tua pen a makai ten thalak ding kisam e. Tua le ei muantak lo kei le ei lam pan bang kisam. I mipi ten bang deih tua zong ngaihsut zel ding kisam. Policy le protocol pen hoihtak et ding kisam. Tua cianga bang om hiam ci mihing pen na hat le hong kizahtak. Na hat kei le hong kisimmawh. Sum na neih pen le mihing pen money talk kici na. A sum tangial pa tun kei le masu bang. Nang bang tun sum nei pian ning ci mai om. Tua pen na maitang liana, na gei na pam liana mi pen hong hawh peuhpeuh in hong simmawh, hong gensia liang sam lo ding a hang ina sum in vang nei veve. Tua bang dana hi galvaite a pen i hatnak le vang nei. CNF te bang ding a kibel. CNF te Laiholh i pau nop mana a kibel hi lo. Pawlkhat in bel kei hi ven mate. Amau a bangci dia gamdang khawngah pawlpi gol ta, mi tam ta, nainganzi, Kawlgam nainganzi diang zosa. Tua cia Zomi i hihna nusia lianga a bel uh bang dinga bel. Ei belh tak sa lo. Tua cianga lam khat pan i ngaihsut ding pen bang hiam cileh Zoland ahi zong, Eastern ahi zong i ngaihsut khop ding kisam. Common grounds i hat khop theih nading bang om. Bang ciang nutsiat theih, nutsiat zawh ding thu bangzah om. Nutsiat zawh lo ding ding koici phisin ding. Tua cianga tua pen i lak siam kul, i hat kul, a hat hat pen hong paisuk ding. Kei te tun Eastern khawng zong tun hi ci khia hanga lam khat pan en CNF te gensia hi ve, kei bangin gensia ngiat kai ve, bang hang gensia kai hiam cileh CNF a kilam pen, dena gen Pu Tial Khal te khawng, Pu No Than Kap te khawng, Pu Thomas Thanglo te hun lai ciang pen Chin State kha vai ve. A yang tun pen amau pen Chin ram hi nawn dek sawi lo in amau pen Lai ram, Laiholh paute bek kha van, Laiholh pau khempeuh kha va lo ina. Khalkhate kha va nawn lo, Thantlangte kha va nawn lo. A mi a om hanga Zophei kampauten thu nei lua. Thu a neih lua ciang mi khempeuh in kham ta e. Ci ciang tua pen tua bang dana bawng khat sungah gamtatna a lit leh. Gen en tua pen CNF te gengen hi ve. Eastern sungah zongah, Western sungah zong tua bang dan a cabinet om gige a bangci dia a dictatorship thuneihna a tam lak nuam lua cih khawng mate ai kei leh tua nu fire, tua pa fire cih khawng a om pahpah le tua pen CNF tawh kidang lo ding. Tua ciah a muan huaihuai in daupai ding hi mai. Tua ciah tua pen Eastern zong pen i kipuah ding kisam bang cileh Eastern bang hileh sawt lo nai liang sam lo. 2013 khawng kipan ai le tun kum bangzah pha pan, kum 10 val pan tua ciah tua pen policy le protocol a om khempeuh amau sungah om ding ci leng mate. Tua policy le protocol a om khempeuh pen hoih taka zui dan ding. Zahtak ding uh. Tua zahtak vua le a nautangten zahtak ding. Tua kizahtak ngam le pen Zomite galkap kisiam khin lua ciah tua pen leadership a hoihnak le bel kuaman hong ne lo ding. CNF ten kihta lo hang ang kia ba pu tua pen i tel siam ding kisam. A toi le maw, hi dana i thahat loh zelna maw, i guallelh zelna, cipak hong kiko zelnate pen i supporter, ei supporter lam pan zong tampi tak kisam ci leng maw. En koi cia panpih thei ding a thahat theihna nga. Nang bang dana na mu a, ei gamdang a om Zomiten bang cia panpih leng hoih dingin na um a. Khatvei cianga pawlkhat ten supply and demand kici na. A demand te pen thautawi ten amau kisap ne cia demand ngen. A supply te pen supporter te ve maw. Ai hanga tua supply a om le khatvei ciang amau pen zaknop lo tampi tak nei e. Tua pen mipite lungtang i cih pen tua supporter te lungtang ai ve. Bang hiam cih supporter ten a kideih pen a zahtak hoih leadership. Mite zahtak theih leadership. Khat veivei cianga sik ciang zong a tawi leadership kisam. Makaihna sik ciang a tawi hun ding kisam. Khat veivei ciang ciang duai a tawi hun ding kisam. Ei Eastern pen tun kigen sia pak ni ei. I makaite kei bang ka hawm thawh nang gen pak ni ei. Tua ciang mipite in zong a theih sai le. I makaite a diakah Sia Min Thang bang le amah bang Commander in Chief Eastern ah. Amah pen midik lo mahmah hi ve. Aman pen sik ciang tawi thei lo inah ciang duai ai kei leh khat veve ciang tawi lo den kei hi ve. Tua pen tun gal i mat cianga pen tua pen sik ciang ding ahi ve. Gal hong ki-ap ciang tua pen ciang duai ding ahi ve. Gal hong ki-ap khat pen va sat gawp theih nading a hang khat zong om lo. Hong ki-ap ahi cia thu va dong ding a tuamtuam hi ding. Ahi hang gal i matte pen sik ciang ding e. Ei a zong kimatsak tua pen i ngah dongah tua pen push ding. Tua ciangah mihing hong zahtak dingah i gitloh kisam. I sungah gilo ding hi lo, i galte tung gilo ding. Kei pen ei thumang lote a tawsat ding hi lo. Thumang lote thumang dingah ciang duai tawh hilh ding. Thu tawh hilh ding. Ahi hang i galte pen thautang tawh hilh ding. Bang hiam cih leh i mun i mualah na zi na ta hong kibuansak hi lo maw? Na Tonzang bangah Zomi khawmpi pai ding lo pen nungak no unau nih bang khat pen buan zia ta kibuan pen CNF te buan e. Tua ciangah inn sung kiluah kei tua pen CNF te nei nong luh e. Hi US bangah law a yah. Na inn sungah galkap hong pai leh kaplup ding, mipi in kaplup khuan nei. Warrant a om kei leh na inn sungah mipi in kaplup khuan nei. I gam sungah CNF te kisai vele hong pai, tua kap lo. Deihtaka a khauh ding, sik ciang tawi ding kisam tua cia Siam In Thang bang hi leh. Sik ciang a tawi lai ding ken kisam zang. Nautangte tungah sik ciang tawi ding ina, tawsat ding hi peuhmah lo. Galte tungah sik ciang tawi ding. Tua hi leh Eastern pen khauh semsem ding ci, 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 nop nai ko tua ka gen ciang bang hiam ci leh. Eastern pen tua ci kei in cia ka gen nop nai kei na hiang. A diaka ka muh dan khauh sa lo ka hihna maw. Kei mimal muhna tawh ka gen hi ei maw. Sunga video khat, na phawk lian ing in tua numeinu bang ina. ZRA te na tua CNF te na hawlkhia mang un. Ko CB ina galkap kumpi na hawlkhia ding no CNF te na hawlkhia un. ZRA te dual kei un ci na deihtaka ong ong mate. Tua ahih leh amau zong, amau lamah zong CNF pen na deih nawn het lo hi kha dingin um kai ve maw? Ina i cih dan ina Khalkha khua sungah maw, bang hang ina a san tak ina, khatvei nong gen phak kik lai ding hiam request veve mate a hoih lohna san tak. Nung lama zong hi leh, Marate zong lungkim lo cih dan teng khat hi na hi CNF te Chin State ah i hi zah taka i letkhan zawh lohna kei mate tun amau lamten ZRA hong deih masa kei zong him sam lo ding. A hiang CNF i do pen lungkim ngiat uh cih zen pen mate a bang hangah hi zah taka kha ti hiam mate amau CNF te hi zah taka amau zong ei dan mah mudah hiam cih nong gen beh thei pak ding hia? Khatna i sanggamnu a pen a mi cian kengin ka telkhelh kei lamah pen Zotung zong hi kha thei in cin. Nidang ina Zotungte i naupangte pen CNF tena amau hong deidan hi. ZRA va do ina a mai-a si dingin paisak hi. Ka mel thei uh tua si hi, tua si hi cia gen zel ai ve. Tua a gen lai-a CNF tena kuamah si lo ZRA tawh kido a si om kei khawng ci ai ve. Tua dana i sanggamnu pen nidang pek pan tua dan a gen hi. Ka gen nopna bang om hiam ci leh. I gensa in dena khatvei ka gensa tun a kitel zu deuh ding ka gen kik nop. Hun khat lai-in CNF i cih pen Chin Pyine sunga om Zosuan Zota khempeuh khava dinga kilam hi na. Pu Tial Khal, tua khit cianga Pu No Than Kap, tua khit cianga Pu Thomas Thang No, hih teng thum makaih ciangciang penah Tainza bup kigawm hi. Tua Pu No Than Kap pen amau a na thatlum dektak uh, a innkuan a thatlum dektak uh, thatlum zo lo ina. Tua pana Pu Thomas Thang No pen a kimakaihsak hi na. Tua hun sunga tua i gen Sui Khal te khawng i zong ina, Zing Cung te khawng i zong, Lian Mung Za Khong te khawng ina zong, Chu Mawi te khawng ina zong idea hong tho uh ina, tua pana amau bawng thupi zaw deuh a kisa tengin a diaka minsen lo leng Za Khong bawng zaw deuh tena naktak kial len uh. Tua let khit uh pen tuna kum a 10 val thamang paita in hong hat sim veve uh. Tua pen amau tua Za Khong bawng i cihte pen Khalkhate hi lo. Thantlangte zong hi lo. A yang Thantlangte zong kici thei, Khalkhate zong kici thei, ahi zong a diaka tua sungah pen Zophei tamzaw. Kan ca Zophei a tamzaw uh ciang ua Malaysia khawng a zong CRC cih, kei bang Malaysia pan ka cia, CRC cih leadership nuai-ah Zophei hat zaw den aih ciang ua a dangte heh ahi ve. Cih khat tua pen amau sungah tua buaina bel nei uh. Tu laitak bang hileh amau CBC cihna Chin Baptist Churches USA cih kipawlna ina CBC cih min tawh sum pen million 12 bang a ngau hina. A na lu ciang ua amau kiang pana, Reverend Van Bik hun pana hi na, tua Reverend Chiau Lian Thang hun a piahtana hong tungto in a, a khat pen kei hun hi kei, ama hun hi khawng va ci kei in. Tua sumte pen CHRO, Chin Human Right, Bawi Lian Mang tunga ki-ap hi na, a CNF te taktak tunga a van le a bangte et theih ding om ngiat lo. Tua hi cianga pawlkhatte Dubai a mang, pawlkhatte a tuna man ma kithei lo, a sung va ma kidong zong nawn lo. Tua khawng tawh zong pen amau pen CNF a cih limlim kham ta uh. CBC zong pen mi tampi takin seina uh, sum a makaite tungah maw, amah sum mawk bei na, thu dong ding ci leng lah, Van Bik hun la hi, tua hun la hi, tua hun la hi kici a ci amau buai dikdek uh ci. Tua neuneu teng tawh hi leh, tunai-ah CB kici tena A te makaihna nuai-ah maw, Arakan te makaih nuai-ah CB in zong miuh teng taihpawi a bawlbawl ciang vua, Khakhate bangin ah CB in ah Khalkha a teng khak ding lau tai cianga, hi veve, CNF ten la ZRA bek dodo lel hen la na do phot hen. En CB tawh CNF, CDF Khalkha in ah Khalkha la ni a ci liang uh om hi kici. Genopna hi CNF leadership pen kikham mahmah ta maw. A hiang bang om hiam cih leh, a hat nak uh leh mi nong pom ding hi mai. Tua ciang tun Eastern zong tua bang mah hi lel. Mihing pen i hat nak leh i policy a hoih a damdam a i paipai zawh nak leh pen mi nong bel. CNF bel a hat lai sia kibel lel inteh. Ahi hang amau zong bel nak buai mahmah ci. Min bel i gen tua den a i gen Mindat cih khawng leh Matu, Mara, Kanpalet cih ten bel CNF pen kham mahmah khin. Amau Zo phei lo zaw deuh, Khalkha le Thantlang in zong kham khin ta. Ahi zong a hat lai sia bel lemlem lel unteh. Tu laitak bel buai mahmah maw. Zomite neih ZCD hi ta leh ZNC cihte pen i lungsim ah, i kam ah suai mahmah mate, nuamsa ngaungau, i zak ciangin zong kamkhum ngaungau, hi mah ta se leh kinei nawn lo mate. Tun ZNP party siau cih khat za ing in ah, tua pen Zomite mailam dingin nang muhna le nang sandan tawh a hoih mah hiam, bang hang ZCD om nawn lo hiam cih mate, mipi in zong kitel cian nawn lo ahih manin ah, i hi Zomi National Party mate, hi a om pen Zomite mailam a ding a hoih mah ding hiam, koi lam ah hong paipih thei ding hiam, nang i upmawh dan mate, nong gen thei lai ding hiam? Tua lian pen thak lo mahmah in maw. Amau i ZNC ci nei ua? ZNC. ZNP maw? En Zomi National Party. ZNP. Kei ngaihsutna bel get kua tengin van hiam thei keng in a hiang Doctor Vung Suan Thang a pa ding kisamsa ing. En tua pa ding kisamsa ing. Tua ciang koi til van i thei keng in Pu Pu Thang te khaw pa tam bel thei lian keng in. In ka gen nop a bel, tua dan a a om ciangin ah kei deihsak a, Kawlgam ah koici kiran thei keng in ah, US diak a bel electoral college kizang aih tawh kizui a pen independent tuamtuam tam ngah khol in, Kawlgam ciang a pen multi party kizang in ah, multi party a kizat ciang a pen hi zia zua veve tham in ah, US bang bel hi zia zua vet lo. Tua khat om in, tua pen multi party ahihna sung uah ama primary a nei tam thei keng in ah, ahi thei leh ZNP in ah primary cih om ding in ah, tua ciang a national cih om le hen lai maw. Primary cih ciang bang hiam cih kei deihsakna a om thei le maw. Tua dan a system a kilam le primary a pen amau sungah a support ding va zong ding in ah, ko tun mel suai ding hi ung va ci ding uh ahi ve. Tua ahih manin ah kei tua mun a dem nuam ing, tua mun a dem nuam ing ci a amau pen a sungah kidem hen lai hi leh, tua a dem nop tek uh a sungah a dem khit uh ciang tua mite a sungah tua ZNP sungah amau lak ran nopna taktak gentehna in khat in ah, a Thet Hlutdaw khat in ah, Au Hlutdaw ran ding khat in ah, Chin Pyine a ran ding ahi leh tua amau ran nading tek uh maw, a ran nopna tek uh a sungah kidem ding. Tua a sung mite i deih teng lian mah paito ding in ah tua pan a amau ran a dem nopna na va dem leh, tua dan lian in pai le bel, tua hi leh minam bup huam ding maw. Tua lo, tua bang hi lo ding in ah, amah ZNP ci a, tua panmun ah ran dingin, tua panmun ah ran dingin ci a minsiat piak kul pah ahi leh bel tua bel mipite thei lopi in hong run le zong pen deihzah a awng min lo thei maw. Tua in tua hi ciangah hih US ken bel ei US ah kei bang hi le ka neu lai, Kawlgam naingan hi tam tel lo ka hih ciangah tua hanga tua banah ei neu lai khawngah Kawlgam naingan hi la socialist ahih ciangah tua pen socialist sungah pen hih free and fair election om ngei lo maw. Tua lo tu laitaka Kawlgam i naingan yi nget zong pen free and fair election bel hi lo. Hybrid regime kici in a democracy dan tabaw bek hi in democracy taktak hi lo. Ahihna lakah a lem liai le bel primary nei leu tua deihsak i ngei cih khat tua ciang hong gen thei. Tua ciang ei mipi lam pan bel panpih theih liai ahih nak leh i nam a zuan thei ding, a phungvuh ding kipawlna cih lam limlim pen i panpih ding kisamsa ing cih tua bek gen thei ngei maw. A pilpian dingah a kilawm tangval khat bangin Zomi Women Power pen ko min lian tawh attack hong bawl maw. Zomi Women Power pen kisam lo hi, a sep uh om lo cih dan khawng om ahih teh, nang e Zomi Women Power pen bangci a nong mu a, tua khit ciang Zomite a dingah kisam na sa hiam? Om kei zaw leh lem zaw dingah na um a, ko hih dan a dingsuak ding thahat semsem leh hoih zaw ding ci a mu maw cih khat them khat. Nang muhna maw, ko le ko ka kimuhna bek, ko le ko bek hoih e, mihing cih bek ei le ei kimuh ciang hoih in a. Outsider pan a koi cia hong view na hiam cih khat nong gensak thei diam? Tua le kong dot nop masa tua ka dawn ma. Tua hong taih pen in-house, inn sung lam pan maw, ahih kei leh outsider. Outsider Zomi sung veve na hiang a, hih Zomi movement a langpang lam maw, Zomi movement panpih lam cih tua thei nuam masa ing. Amau pen Zomi Women Movement pen langpang ci leng la ut het kei un a maw, Zomi mah hing bel ci na. Tua bek ei sung bek hi lo suak ven maw. Amau tengin share ziahziah tua nga Zomi khangno mipil khat dan mah ahih teh. Tua hi ciangah amah zong i respect na tua hong gen hi zaw ngei maw. Ok. Hong dong hi zaw. Tua hi leh Zomi movement a langpang khat ahih leh bel aman hong do ding pen ama mawhpuak e. Bang ciah Zomi movement langpang limlim ahih ciangah. Tua ciah papi kipawlna in thu a gen zong aman langpang ding tua pen aman a sep. Nupi kipawlna in thu gen zong aman langpang ding. Bang hang hiam cih leh aman Zomi movement pen a deih a kinei hang deih lo ahih ciangah. Tua ciah ama i gial pen a gial ngei a pai kul e. Tua hi kei leh a gial man lo hong suak ding e maw mah. Cih ciangah a lungsim man takpi leh tua pen movement, Zomi movement deih lo khat in, Women Power cih khawng, ZDF cih khawng taih kei leh amah a lungsim man lo hong suak ding. Tua ciah amah nasep a sem. Ahi hang i mangngilh ding ka dah khat bang om hiam cih leh, tu laitak lianin Zomi women te pau kei leh suangte kiko ding ci ding hi a, ahih kei leh naupangte kiko ding ci hi a, khat tete kipat kul veve ding. Ci khat bel tua bel kei muh dan ci ciang necessity. Mangkam a necessity ci ciang a pen ci na in a zatui nek kul e. A damten zatui ne lo e. Tua ciah hih Zomi women pen a poimawh man a pau e. Tua ciah tua bel Zomi movement, Zomi cih tun gentehna in, Lusei i cihte maw. In tun bel Lusei kici kei na, nidang a Tripura ten amau pen Kareta ci ahi ve. In Kareta ci hun zong om. Tua ciah eite na, amaute pen Duhliante kici ahi ve. Tua in ko gungal bang pen, eima pen Malte teng masa, tua ciang Duhliante teng in na, tua ciang ei kiteng, Teizangte kiteng ahi ve maw. In tua Duhliante i cih, ahih kei leh Kareta, Tripura ten Kareta a cihte, ahih kei leh tun Mizo i cih. Tua ten ah bang ci hiam cih leh a gen ngaungau. Ei pen a diakdiak a historian a minthang mahmah tun kum 84 khawng pha in a, tei ci tak a tei Pu Cawng Kung a cih khat in a, a gen pen hoih ka sak mah bang hiam cih leh, Zosuan Zonatha khempeuhte a ding a i khua a dam lai lakah a kiteng suak lakah Mualbem pen upa pen hi, kum 1000 bang pha ta hi ci ve man maw. Tua lo a kiteng nawn lo lakah Geltui, Cimnuai, Cimnuai Geltui pen Zosuan Zonatha khempeuh ding a i Eden hi ci tak ngial e man maw. In ahi zong tun amau pen a khuate uh i sanggam Paite te ci un maw amau bel. A Zomite zong a ci hun a, min Paite zong ci hun a. I sanggamte pen a omnate uh pen kisawt teng lo ci tek gawp ta hi ci. Thinopna ka gen nopna tun ei pen upa pong in a, ahi hang a i hat loh det kei pen bang hiam cih leh, thukhual nuam se lua. Tua ciah pen hat masak kisam. Thukhual kul lo. Tua ciah en pen Zomi Women Power in zong gen ding zah gen ding, nuai ding zah nuai ding, hong taih om le kihtak ding bangmah om lo cih khat tua pen Kibangin Zomi nupite pen tha pe ngiat, panpih ngiat. Tua hanga nong sap ciang ua i lei khawng bangak an pipi ang kilut gawp hi tai ve. Lungdam luai, lungdam luai. Hi dana maw banga, Zomi Women Power title tawh amau at lian in a kishare ngeingai cianga en zong hi teng pana i phisin kikna hi e maw. Kisam banga Zomi a tamzaw in kisam na sak kei uh le ko zong tawm mai thei. I ngahna om lo mate tun i ta teng, i nasep teng kinusia a, a kipang kei hi na ngahna om lo, a kipeisat vive a no hi tale ZDF te hi tale mate a kuamah peuh. Zomi Zogam i vei man beka Zomi movement i pan, i pom tentan ma a kipia khe ngeingai. Tua pen tulaitak lawlaw se i ngah pen bel ko thuak ai ve maw. A Zo, ken bang i sanggam Zote khawng nong ko khawng bang poisa khol lo, phisin ngei khol keng e. Na thei a, i muhna kibang lo thei ai cianga. Tua Zomi chinchin in ong hih ciang kei pen bel ngah lo e. A bang a Zomi chinchin i sep la Zomite a dih a hoih ma sem hi a cia bel numei khat hihna tawh maw no pasalte bel picing uh cia. A nang hi taleh, ka lawmpate khawng hi taleh. Dawngdawng kik lo hi den kei pong mawk ina ei bel ki-om zo lo in kidawng kha zel ina maw. Tua ina tulaitak i ngahna pen bel ko thuak hi phot ai ve. Tua ina tuate pen cik hun khawng cianga ong veng thei ding hiam cih bang kei bel a ngaklah mahmah hi ngei maw. Nang koi cia na mu a Pu Suan Kim? Tuate bel, amau a dam laiteng uh tua dan sem ding uh. A dam laiteng uh. A zenzen a eite thanem le hang maw. Zomi Movement, Zomi Women, ZDF, a tuamtuam ZPCC ai zong, We Love ai zong. Ei i thanem le amau a lungdam. Ei i tha le amau pen a awng awng ding uh. Bang hiam cih leh David pen a tapa in a langpang in a, Absalom in langpang in a galtai ve. A galtai laitaka ana ui ko a ko a ko ziahziah om e. Ai a gal zo ang ciah lian ciang bel a mai a bok pah lian e. Tua ciah tu laitak pen Zomi ong kinuaisiah nuam a, ong kinak do mahmah laitak hi na min ong ko ding ahi ve. David banga gualzo a i ciah leh amaute pen na sip ding uh. Ai ang David i bat kei a, a Saul bang peuh a i tuk vaivai le bel tua bel ei bel kuaman ong phawk kha lo ding maw. Tua i cianga bang hiam cih leh Sia J.M. Pau Pu in a a gen thei. Tun bel aman an a gen nuam tam bel thei keng in a Zomi Innkuan ZIOK a secretary ka sep lai in a, chairman pen Pu Vung Gen Mang Sia Mangpi hi in a ko gel. Hun a Sia J.M. Pau Pu tutpih nei kai ve ua. Tua le i minam in bang dinga thau kisam hiam cih thudotna ka deih cianga aman kong dawn din dang ding pen tampi tak dawn thei in cin ahi zongin a necessity evil hi ciang dawng ai ve maw. Tua dawnna pen nak bun mahmah. Cinopna minam neuten thau nei kei leh nam bia ci mang thei. Tua hanga thau kisam e. Tun tu laitak mah Kawlgam kisia cianga tua pen nam ci mang om thei e. Iraq gam khonga nam ci mang dekdek om e. ISIS te na thah lup mang dek om e. Tua pen amau thau tua na kiging het lo. ISIS ten delh ziahziah e. Tua dan mah tun Zomite zong ei a mi a kitam hi na, i tam hanga ong khen kawikawi amau zong maw. I pau tawh kizui a, khuapau, khaw awkaih tawh kizong khen kawikawi na. ISIS te bang lian mah CNF ten pen ong delh e. Tua pen thau vui thau tang bek tua tu laitak nan hun. Tua ciang Sia J.M. Pau Pu in a gen pen necessity evil. Thau tawi pen hoih pen hi lo. Thau mai a gam zong kilam pah tuan lo. Ahi hanga ong kinuai ding ciang i dalna ding kisam tua ha kei bang kei na. Thau ka lut pah ziahziah lo hang lawng thum lawng li om pen a poimawh pen poimawh hi mai ve aw. Hi mah ei, lungdam ei, i vekin a ei teng bel a kibang hi na mate, khat veivei ciang ko numeite bel banga i lungsim bek kitheng kha lo thei zel ei cianga. Tuma hi dana kisia gawp ta ci peuh Tulsa sunga bang pawlkhat tawh. Hi dan i kisiat gawp hanga a menna om ding maw? A tawlnai i bang man zenzen leh, Kawlgam hong suakta hi photphot leh zong hi lama teng hi dana kisiat gawp ding pen i sum lua tam ci khat bel ngaihsun kai ve. Nang e bang ci muna hi online war ci o. Tun bang deh a kivik ziahziah hi ta maw kai cia maw? Hi Kawlgam hong kikhel ding, ei teng kisiat lawh lel ding maw ci khat. Nang bang dana na mu a, hi tawlnai hi tungtawna maw? A kisia ngei lo mi tampi tak kisia ngei ngai ta. Tua bel tu le tu in lemvat kenteh. Ka gen da. Amah, hih Zomi i cih pen. Kena Chief Minister Pu Lalduhoma in a gen den. Zomi, tu ciang Pu Si Cawng Kung a in a gen pen. En Mizo i tel pen a man mah hi veve hi a ci. Zomi i ci zong, Mizo i ci zong, a nih a man hi na. Zomi na ci dong man, Mizo ni ci dong man. A nung le a mai hi lel, gentehna tun Zotung kici om ahi ve. Zo hi na tung, tua pen minam ahi ve. A mun mual zong kici thei ding e. Laizo, Laizo i ci ciang Falamte hi na. Bawmzo i ci ciang a Falamte mah hi na, a nga Chittagong ah. Bangladesh a om ahi ve ua. Tua dan a Zo min pua tampi tak om e. Bawmzo, Laizo, tua ciang a Lai le a Bawm pen a mai a om e. Tua mah bang, Zotung, Zophei a ci ciang a, a Zo pen a mai a om leuleu. Tua dan a ahi kawikawi lel, tua pen Zomi ci zong, Mizo ci zong a kibang. Ahi hang a, Mizo cihna sungah pen ahi le bel, amah pen language, hih lingua, hih a pau tawh kisai a pen Mizo Duhlian pau pen kizang khin ta. Tun ei Zomite na, G group zong kici in maw. G group, ei lam a, a tam zat lo G group lamte na pau khat i lap toh kul e. Tua i lap ding pen, Laiholhte na sa lua uh. Ei a mi tam zaw, amau mi tawm zaw. Ai amau zong nai ngai ei tawh kidem den. Tua i lap zawh khak ding a lau man a tun ei khen ci tang khen. Tua ci campaign, Doctor No Kham in a dam lai a gen den. Campaign kul loh de pen, a kitam pen, a kihat pen ahi ve. Ahi hang a, a Laiholhte na ong nuai det kei pen bang hiam cih leh, ei a pen common language mun khat ciang, vai khat ciang a, a lem khak ding a lau. Tua khi tawh Zogam sung pen ong kitok ahi ve. Tua kitok pen mi tampi takin tua pen en siam lo, ahih kei leh en nuam lo in a, hih Zomi identity, Zomi movement a omsa pen a cimtakna uh tawh langpan kha uh. Tua a langpan khit ciang pen thakhat a kikhel kik vatvat thei lo e maw. Kingal hapak pen kum kik nuam vatvat lo, pawlkhatte sihpih ding, pawlkhatte buaipih ding ahi ve. Ahi zong a, tua pen i pan loh phamawh, i dian loh phamawh, i hun loh phamawh. En hung kei leng mailam ciang zong khangsawnte na hung zo tuan khol lo thei. Tua hang a hun suak limlim a kul hi mai. Baih bel baih den kenteh, nuam zong nuam den kenteh, ko zong kithuak mah inteh, fake account tomtom zong om mah inteh, ahi hang i hat nak leh damna mang lem toto ding ci khat maw. Tua leh na gen dan a bat leh bel, ei Zomi pomten la pom tite ding, Zomi langpangten la hong langpang veve ding. Hi photphot dan ahi ve maw. A thuman pen pen in. Ahi hang tua lakah ka gen nop kiau khat bel. Mi a kihei tampi om e, gentehna tun Zoland sung bang a. Sanggampa Sum bang maw. Ei kiang hong lut. Tua ciang ei kiang pan amau kiang lut nuam zong om kha mai ding e, gentehna Sia Min Thangte khawng ahi kong, ahih kei leh Commander Neu Neute khawng zong a thuak la a tai zong na om kha maimai thei ding e. Tua bel ahi kawikawi thei mah. Tua lakah mailam ciang i hat nak leh Zoland zong hat mahmah takpi nak leh mailam ciang Zoland zong Zomi panpih, sih panpih zong piang thei veve. Tua hi ciah tua pen i common ground pen i etsiam ding thupi mahmah. Tua a kawm lakah tun gentehna Zoland khawng ah support mahmah, gentehna ka lawm Zen Khat Suan bang maw. Amah pen Zoland a sih panpih ahi ve. Amah pen Yahweh hi lai in ah, Yahweh ci ciang a hih ei Christian dan hi lo. Amah pen Lai Siangtho lui teng bek kimang hi. Messiah pen, bangci dia, no, Jesu pen Messiah hi lo hi a ci pen ngiat hi na. Zoland pen a sih panpih, amah zong luite mai ve. Zoland pen a sih panpih. Ahi hang a CNF te na a ban a ban a Zogam hong do to, hong sim to ngiatngiat ciang, kei hong hopih kei ta na, lawm, ka Zoland panpih pen, tu laitak ZRA pen Zomi movement ah diangsa zaw mawk ing in ah, Zomi ka pan kul ei ci mai mawk ahi ve, amah zong India nam hin maw, Zen Khat Suan hi na. Ka gen nopna ka sangkahpih, ka classmate ngeungeu hi na. Tuni sim phial bang kiho kai ve maw. Ka gen nopna, aman tua pen gen kha keng in, ahi zong ka gen nopna heh lo ding ci lamen kai man na gen kha ing in ah, dong kha masa keng in tua bel. Ka gen nop thupi pen bang hiam ci leh, i picina zahtak tak a i om leh hong kipel ding. A masa tua Zoland sungah a dikdek a online ka kihopih te, tun bel a min gen nawn kei ni na, online ka kihopih te, kei mimal tawh kihopih ngetnget te, bang dinga ZRA panpih nuam lo hiam ci leh, Zomi a muhdah man hi lo. Zomi ki-it lua. Ahi hanga ZRA sungah tyranny, aana deih tam lua hi, a ci tangial uh hi. Ahi hang tuate pen en, tuhun kala pen tuate pen a veka kifix thei zenzen lo maw. Tua bangte pen democracy hunah kifix inah, democracy hunah kipuah inah, tuhunah bel tua bang khempeuh kipuah thei lo. Tua hi ciangah i pan ciangah pen a hoih luat mana kipang hi lo inah, a poimawh mana i panna tampi tak om ci kha tua zong gen nuam lai. Mite damdam ang kihei veve. Malaysia a Dopau in hong dot hi inah, gate bawlte sum ngah mahmah ci hi ven, ZRA funding, ZRA ten gate bawl lo hiam ci ei, Zogamah gate khong a bawl hiam, a bawl lo hiam? Kuate in gate bawl a sum ngah mahmah hiam ci hong gen lete maw? Tua a dot ciang ZRA in gate bawl maw bawl lo cih pen thu khat inah, gate bawl nuama Zogam paite thu i gen kul ahi ve. Ok. Bang hang hiam cih leh, dan dan a nang gen aw. Ok, bang hang hiam cih leh, Khamtungah mawtaw lampi gina pen Zomite mun le mual bek a om e. Mawtaw lampi gina tua lo, a hua Khalkha khawng va pai ding, Thantlang va pai ding, tua ciang hua taka Bangladesh khawngah cia mawtaw lampi na kilet peuhmah lo ei cianga, tua ciang amau lamah mawtaw tawh kisai gate sum tampi na om lo. Tua ciang sum omna pen Falam gam, Rihkhawdal ah sum om, Khawmawi ah sum om, Tuithang ah sum om, Tonzang ah sum om, Tedim ah sum om, Taikua ah sum om. Hih sum omna tengah gate kithawng ding hi inah, ahi zonga i theihsa mah banga CNF ten i mun i mual teng tu ciangciang luh. Ahi hanga Zomite na na sa thei lo. Tua pen na a sakhuai dan, na a sakhuai dan. I mun i mual tengah sum om ahi ve, mawtaw sum, transportation tax, a khawn tawh kisai a kikauhna mun ding teng pen i mun i mual teng. A diaka Falam mun le mual hi le pen Falam gam le Rihkhawdal kim teng pen Falam gam hi inah. Tua ciang Falam te kauh ding, CNDF te kauh ding den tua mun teng. Tua lo Falam CNDF te kauhna lo khempeuh, a saklam khempeuh pen Zoland le ZRA kauhkhop ding hi inah, amau a kihosiam le kihosiam dandan ding hi inah. Tuna nih vua kipawl lo hiau ai cia, tuna amau a kipawl lo cianga CNF ten hong kauhto. Tua bel a nat dan, a huathuai dan. Tua ciangin dawng nuam ing. Tua lo ZRA in bang hang kauh lo. ZRA in pen lawlawse gate kauhte, sum ngen thapaite hawlkhia man lah mahmah. Kihawlkhia khin siang man nai lo cih khat hi lo dia maw? Tedim myo tein taihpuai naih mahmah ta dan hi na maw? Falam lak kitein khin ci pak o. Myo tein khin sate a khuamite a lungdam a tamzaw dinga na um a, ahih kei leh a dah a kap a tamzaw dinga na um a, tua zong question kidongsak kei maw, Messenger pan maw? Tua hong dotsak lehteh, hong dawngsak lehteh. Pasian thupha tawh Falamte gente vat leng Falamte pen amau Laizo taktakte maw? Amau na kitam gawp lo e. Falamte a kitap dan uh pen Falam sungah Zangiat cih khawng le Hualngo cih khawngte bek amau na taikhia uh inah. Tua lo teng amau Falam taktak teng pen na ki-uitui, na ki-innkuan ahih ciang buang. Falam a do hanga Falam kihal gawp lo e. Ei a pen Zo Tedim pen ei Zogam laka i khuapite laka khat hi inah. Tedim pen do zong do nai lopi a, Khalkha lama uliante i mite, uliante inn tata teng kitenga kihal se. Tua hi cianga Zomite pen themcik Falam sang kitawta zaw maw? Falam sang nam itna lungtang kinei lo. Tua hi cianga Zo, tua ciang Falam hun lai le Tedim hong kibat loh nading bang om hiam cih leh, Falam hun lai ah pen SAC inah bing kap gawp lo e. Tun ei a pen Saizang a khat kituak khin inah, Tedim pen a nunung pian hong suakta cia, Khalkha le Tedim pen a nunung hong khita ding a cia, SAC in pen hong bing kap ding. Kawlpi ah Daka sa om, Cikong ah MOC, Military Operation Command om. Hihte gel lian pen a nauhtai thanah i a lian pente ve, nauhtai Monywa nuai ah a lian pente hi inah. Tedim ciangciang bel amau huih lak ah gamla het lo cia hong lawn pangpang den kei ding, tua bel i mipin kithuak mahmah ding. Tua ciang manlang takah lakpak zawh kei vua leh kitel dang om ding inah, Nui U Tawlanzi pen khit nauh ciah ding tua hun ciang maw. Bang ci kitel nang man khin leh Nui U Tawlanzi khet nauh ciah ding. A piahtana bang om hiam cih leh Kawlgam ah hih pen Myo Teng taihpuai pen CB na mute teng kei in tua pen lungdam huai, congratulation. Lungdam pi hang. Ahi hang 1027 operation i cih pen Laukai pan hong kipan. Tua ten mute teng sa teng pen mute teng hi lo na. Mute pian an cin, mute pian pei sa cin. Tua pen a kibawl kei in bang ding a kibawl hiam cih leh Kawlgam naingan yi a key player pen Russia le Sen bek hi ziau. Tua ciang a democracy gamte key player hi lo. Democracy gam European bel tang thei lo. US a tat kei le European tang thei lo limlim. Tua ciang US tang kil kei lo ciang European te khawng tuk tha sa sa ina. Banga tanat doi. Banga, lennet muyua ke, muyua ta ke do phia cha leng me a ci ci te khawng pen huih laka pau mang suak tai. Bang hang cih leh Kawlgam a key player pen US in a tat kei leh nitumna lamten tang thei lo. UK te khawng khat zong a tang ngam lo. Tua ciang Russia le Sen a tang ai ciang Russia te na Laukai teng dinga a sawl pen Laukai kia teng lo na Muko ci khawng, ua a bang ahi, Lashu khawng a teng kei cianga Pengdoran, Pengdoran zong kici na, a min dang zong a min, ken bel Pengdoran ciamte zaw ka ciang Pengdoran ci ni. Kukante boss pa bang pen house arrest a kipia ta ngial e. Tua cianga Lashu pia kik mah nung na tabeh veve, tabeh a chinchin maw, Kukan pen Sente tabeh, SAC pen Sente tabeh, tabeh a chinchin pen na mun uh pia kik mah nung a cih cianga Pengdoran kisuak tapan. Tua tel thei leng tua le tu laitak pen mute teng hun zaw hiam cih zong ngaihsut huai. Ahi hang teng kei un a ci khang amau teng nopna ban na teng uh hen. Ahi zong Zomite thuak nading zong et kul veve. Pidawta zan khin. Khalkhate khua zan lo. Khalkhate khua zan ding hi le tua nan Khalkhate khua pen buta kim pana satawm kikal pen sa ok a cite, mun le mual le ve, Khalkhate mun le mual le ve, tua khawng zan lo. Ahi hanga hi taka Khalkha lo Falam le Zomite kitenna phei teng kizan ina Hualngo lamte, Lusei lamte tennate zan lo se ve. Tuate khawng Zomite in ngaihsun thei nai lo. Tedim themcik a kap bekbek uh zong pen Khalkha a makaite dih kena Sia Thangpite, Pu Thang Singte innte deuh a malak kihal sese ve. Cih khawng tua bangte ngaihsun leng bel ei lamte bel kipil nai het lo cih pen tua bel gen nuam i ngei. In ang sau gen kha zen ka hiam. Zang nop ei, mi bang kah to zanzan ei. Tua le hih Tidim kihal ding pen Tidim khua sunga Zomite in a lungkim zaw a na um a, a lungkim lo zaw a na um a, kideih zaw maw mipite, ei bel Kawlgam a om lo ei cia maw. Ei bel hih tengah kei bang bel a Zomi a support bek hi na, tua Tidim a zong bel ei i mel thei tanau zong om lo ei cia, kuamah tawh zong kithuza peuhmah khang maw. Tua online a bel huih lakah a pawlkhat in kideih kei, mipite ut kei, pawlkhat a hua lamten la ut mah cih dan ei cia. Nang koi dan a hua lam tawh information na lakna khawng, na theih khakna khawng om hia? Sakol lam tawh Myanmar ah pen mihau tam in maw. Hih mihau ten pen a inn a lote bel a kat gawp ding phal dek lo. Tua cianga Sakol lam le Myanmar kimah mihau le mipil tam in a, tua ten pen Zomi pen ahi ding za panpih zo kei zong a tamzaw in panpih maw. Tua lo leilum kim kuamkuam ah pen bang ahi, Zoland ah ahi zong, PDI zong om seuhseuh in maw. Tua ciang Tedim pen Myanmar kim khua kang ding a deih pawl om mawk ahi ve. In tua bel telsiam leng tua hi leh Tedim hal ding a deih pawl om in, a hal ding a phal het lo bel Sakol lam le Myanmar lam a te bel phal dek lo, tua lam a bel mihau tamzaw. Tua danin en thei leng bel tua le bel themcik tua khuanawl lam khawng a teng pian teng bel i khuapi pen a kat hang. Singapore a putek pa bangin a genna ahi le bel pakhat an cite pammaih hi ci, ci kei ve. Bangmah pammaih kei ci ahi ve. Ahi a taktak a bel khua kihal mana bangmah metna om lo. Tawlanzi ah daupai i cih pen hal lo sa zo theite daupai zaw lai maw. In tua pen khua kihal mana bangmah metna om lo cih tua bel gen nuam in, tua ciang Tedim pen a kihal tektek kul sa khol keng. In khang tampi, tamveipi Tedim pen kihal in a kinusia zel in a, tu khang a zong kihal a nusiat ding ahi zong thu khat in cin a hiang. Dakasa, Kali Dakasa pan bel bom gol bel ong kilawn to ding, amau i nitchau kuaina. In tua sung pan zong bel a lot thei ciang om in cin, tua ciang amau zong chemical bomb khawng zat haihai lo ding thupi, mipi zan kithuak maw, chemical bomb kicin a, Syria khawng a chemical bomb kizang in a, mipite kithuak e. Tua bang a zat khak lo ding uh thupi e, bang ci SAC in pen bomb khel nono nei maw, nawngkai peuh bang. Zomi sungah thautawi teng hun khat ciang a kipawl loh phamawh hamtang hi. Tua pen bang hun ciang ahi zo diam? I gam i lei mi khut sung a tun khit ciang ahi diam? Tulaitak pen Zomi sungah thautawi tampi om hanga CDM ci om inah, CDM Tonzang, CDM Sizin ci khong, PDF ci khong om inah tuate pen CC nuai a om in. Tua lo CC nuai a om lo pen ZRA le Zoland hi inah. A hat lianin pen ZRA le Zoland pen siang gel leng hite gel hat. Tua lo Zoland pen bangzah hat cih bel thei keng inah training kah mawkmawk bel tam in. Tua cianga Falam ah zong honpi tak khat inah a nunna pia in a liam tampi tak om in. Hih gel pen tun ken kuamah gup hi lo kai maw, gup peng paih peng nei lo maw, hong siang gen ning. Hih gel a hat zawzaw nuai-ah leadership hong om ding. Zo tua hanga Zoland ten ZRA hong taih thapai pen Zoland te a hat leh a sawt cianga Zoland te pangbelh kul ding. Tua pen pawlte na kong gen maw. Kuamah gup tuam paih tuam om lo. Zoland teng hat mahmah leh a sawtsawt cianga Eastern cia i gupgup hanga Zoland te pangbel a Zomite move i kidian kul ding. Tua dan lian mah. Eastern i hat takpi leh Zoland sungah zong a mimal a mimal a maw, Eastern sungah pangbel ang lut ding. Tua gel pen, tua pen Mangkam a plain truth kici maw. A sugar coated hi lo. A khum tuamtuam teng khempeuh kilak hi a, a kha lian kong gen hi ei maw. Tua ciah Eastern te zong, leadership te zong nong ngaihsut ding uh. A marathon ci khong kideih nawn lo maw. A tai cih zong kideih lo. A yang tua pen retreat cih pen phamawh lo. Retreat pen a ngeina. Gal a kisim cianga pen offensive a kineih leh a haksata sih ding khong a tam leh tua pen retreat. Ki retreat in cia kikuan kik, tua pen a ngeina. Ai a gal hi taka lawmten i taten i nautangten gal sim ina Lamka khong a zato kahkah i om pahpah leh tua pen tua tawh Zoland ten zahtak lo ding. Zoland le ZRA pen kikap lo ding, tua pen teicia mahmah. A hiang kua in power lak zozo, a hat zozo huzah nuai hong om ding cih tua Go Mung i dotna pen tua pen manin te ci kengin a hiang kei muh dan tua pen sugar coated het lo. A pleng taka kong gen ziau hi. Tua dan mana a Zoland sunga zong tampi tak gen a cin sian sum bang Pu Moses Tuangto bang amau kihoho cio. Tua pen CNF ina Zoland makaih cih a ngaihsut ciang nasa lua a khut kitan ta phial mah le Saizang a kibu kei. Galtai lo dinga a ina va ciah zia ta mu ta ciah sanggam nu khiang giak a zan ma kisim lum. Tua banga Zomi pang dingte pen hong kidodo hina. Tua pen a hangsan taka i panna Eastern te hangsan taka Zomi movement i hat level i lawmten i nauten hong bel ding tua bel teicia pap. I han kei a, galmai tai nuam i kidiam level tua bel ekteh lianga tai mang ci zel ding uh tua khat tua pen pasal sik ciang tawi hun ding om ding. Tua khit cianga bangci dia lankai a khai a kul le lankang khong a khai kul le kul hun om ding. A yang sik ciang i tawi ngam ding kisam cih pen tua pen siang gen i ngei tua bel Eastern ai zong Zoland ai zong tua pen pilna lak ding kisam sai hanciam ding kisam maw. Tua hi le maw, amau Zoland lamte ai zong, CNF lamte ai zong hong kopina uh pen ei pen SAC tawh kipawl hi, hi den kei ve maw. Tua hi le tua CNF te tawh kidonate ah, ei ZRA lamah SAC te a panpihna bom khat ai zong, thau khat ai zong, sikku galkap khat le nih ai zong a pai a om ngei hiam? Hih munah SAC tawh kipawl i cih leh ZRA le CNF pen a nih a SAC tawh kipawl. Kipawl lo i cih leh a nih a kipawl lo. Kipawl cihna pan gen ding hi le hangin ah, tu laitak SAC makaihna nuai-ah Zomite in ah Chief Minister kisem Dr. Vung Suan Thang. Tua hi in ah SAC tawh na a bangci neutrality kideih. Tua hi ciah tua ong mawh bat a amau pen SAC tawh kipawl ci. Tua leh SAC tawh kipawl ci ding hi leng, khalkhatte Min Aung Hlaing a ciampi a yashite bang, tua pen khalkhatte mah e. Ci cianga ei a pen Chief Minister, SAC khut oi a Chief Minister kisem ahi ve. Amau a pen Kawlgam bup makaite a ciampi a yashi hi zen ahi ve. Ina tua tawh kisai lamsang a bel ZRA le CNF pen SAC tawh kibawl dan a level pen ZRA a kipawl i cih nop leh themcik niam zaw ina amau a pen a kipawl dan uh pen Chiang Mai khawng a va kimu ahi ve. Sen Min lel. Ei a pen bang ahi, nung lamah Zoland te nong khakhiat uh bang ahi. Eastern Command te, minthangte khawng a bang, a tua Daka Samu te khawng zong ho thei lo ci zaw hi ven. Tua ci Daka Samu zong ho thei lo. A tat, bang ahi, tatmu te khawng ho thei lo ci pen SAC tawh kipawl ci. Gen tak lo, baby. CNF tawh pen amau pen Chiang Mai a kimu ci amau pen level sang. SAC tawh kiho thei lo, zuzen khat pen kipawl cih ding pen level neu lua. Tua cianga, cinopna a kawk bangin gen ding ci leng, ZRA sang CNF te kawk bang zaw tham lai. Uiek bang tuaktuak danin gen ding ci leng, ZRA pen uiek a taw khawng a khe khawng a bang ahi ve. CNF te pen a pumpi bup a uiek dim, SAC uiek maw. Tua lo, SAC uiek a bang lo zaw deuh pen CB te, Zoland cih khawng, Mindat, Matu, Mara, tua tuamtuam le CNDF cihte pen SAC bang lo zaw deuh teng hi. A hiang tua zong amau pen hih Nui U Tawlan cih pan a piang pan a cian amau pen ek bang nai lo. Tua hi lel, tua ciangah cinopna tua pen tua tungtawna gen ding hi le hangin a, SAC tawh kipawl taktak a theih nop uh le bel, genten Danu ten amau le amau a zong nei ahi ve. SAC 2008 Constitution nuai a amau le amau ki-ukna zong nei. Tuate pen neutral, amau kuamah tawh kido lo. SAC zong panpih lo, a Tawlan te zong panpih lo. Tua ciang Wa te zong amau pen zong kia hi lo, amau pen division ngiat. Sakai Tai, Sakai Division cih dana Wa Special Division om ahi ve. Wa ten mi teng nga teng guk bang a gam sungah nei. Tuate zong Kukan te zong va huh tuan lo. Kukan te na zawh ciang a lan uh va phut phei ziau. A lai zon phut, mun uh va phut. Tua ciang zong Kukan te zong va huh lo. SAC te a huh ding sa va huh tuan lo. Tuate neutral ahi ve. Zomite i level niam hi kei leh, Danu te, Naga te, Wa te dan a neutral a ki-om nuam in, a hiang ei level pen CNF te sang niam zaw hi cih khat tua pen naingan hi tama ten theih ding kilawm. Tua lo nautang ten, naupang, nupi naupang ten a theih loh le phamawh lo, poi lo. A hiang thuthei ten tua pen i level pen tua ciang hi. SAC tawh kipawl lamsang a level CNF pen pha nai khang. A hiang kipawl cih ding ahih leh Dakasa bek tawh kiho thei leng, tua pen kipawl hi dingin, Dakasa na ngen tawh kipawl thei lo commander khat bel SAC tawh kipawl cih minsiat tak kei lua. Tua video thang khat ci pak ni maw, numei nih kiho in a zenzen a tun bang, Kawlgam bang, Tedim myo teng taipuai bang amau zo zenzen leh, ei teng pen a ciah kha lo ding list lakah amau pen Lawaka mu sem ding in a, no teng pen na Facebook uh na laih kei uh leh ciah kha lo ding a cih dan a gennate tungah koi ci-a na mu a, ei pen ciah khuan om lo ding maw, ahih kei leh amau tua dan a Lawaka pi pen amau tengin len zo ding maw, tua dan sen a tung thei ding maw cih khat themkhat nong explain thei diam? Amau i Lawaka sepna ding pen online. A hiang tua Kawlgam Lawaka bel Kawlgam ah Zomite mun ah Zomite in sem ding. Zoland zong Zomi, ZRA Zomi. Zoland in a offensive lut ahih ciang amau pen offensive bah pai. ZRA in a defensive mood tawh ki-om ahih ciang tua man a SAC zong kido lo, CNF zong tu ciang kido lo. I mu ne mual hong kisuh man a CNF a kido pan phi ngai ve. Ahi hang a hun khat ciang amau in Tedim hong zo leh, tua hun ciang Tedim a zawh takpi leh Tedim pen luah ding bangmah om lo phot ding. Bang hang hiam cih leh Falam zawh nading a luang 150 bang si. Luang 50 bangin a khut a khe zang lo. Falam zawh nading a. Tua ciang a Falam khua bel a sia bom i khak tampi tak om in a inn kihal gawp lo lo. A hiang bom i khak siatna tampi tak om. Tua pen Falam. A hiang Falam pen Kalay pan a gamla sim in a bom te un ban lo. Tedim leuleu ciang a Kalay Dakasa pan hong kiban ding ahih ciang a amau hong kipat lianlian leh Kalay pan hong leng ding. Tua khit ciang a i theih ding khat ah Russia te pen a galvan uh amau Ukraine tawh kido kawmkawm mah galvan thoh hat lo mahmah in a, Min Aung Hlaing bangin Russia pan a galvan pen lei behbeh. Sukhoi 30 nung a guk a puakte bang, tun genen ko, Chauh tawh kici. Yakhaite a ding a khuapi nihna piana ka simsak hi na. A khuapi nihna i tektek kei zong phamawh kei na. Kyauktaw tua taka daka sau mai ve. Dita kuat kei hi. Bumu chokte tutna hi na. A lak lai vua haksa lo. A lak huna mipi si sang, tua lak khit cianga bom a kap kika mipi si tam zaw tham. Tua in tel thei leng tua le. Cinopna amau a dote a sih pen bel sih ding mah hi. A hiang mipi sih pen na mahmah ding. Falam a kiat pen kha nga kai na. Tun tua le tun ei tu le tak May kha. May kha in gente na amau kiging kei den July kha in do le. Kum langa zo kei le kitelna man dingin kitelna man le tua le. Tua nui u tawlan ji cih pen obsolete hong suak ding. Obsolete cih cianga bang hiam cih leh a bei hong suak ding. Tua ciang a bei cih cianga ei mun tenga pen om lunglung dingin a hianga a damdam damdam a singnuai mi suak ta tuate. Tawlan ji te pen singnuai mi kisuak ding. Tua cianga bang hanga singnuai mi kisuak thei hiam cih leh nung deuh mahmah Asian makai pen tu laitak amau a leh cia Asian makai pen Malaysia hi na. Malaysia tena NUG kimuh sang sika Min Aung Hlaing mah Thai ah a pai khin bek India tawh Thai tawh kimuh khit cianga Malaysia Asian makai pan zong kei zong kimu nuam ing va cia va kimu ngiat. A hang hi na Asia pen India cih khong le seni huzap tam lua. Tua ciah Kawlgam pen India seni huzap, Thai seni huzap tam lua lele ciah tua pen amau tua Yong Song election pen hong bawlpih ding uh. Asian in support ding, tua khit cianga Sen in support ding. Tua Yong Song election hong bawl khin le tua le NUG i cihcihte. Dr. Sasa in a, mu yua ta ke do, letnet phia cha leng me Yang Kong teng paihpi in a cihcihte. Huih laka gen mah hong suak ding tua hun ciang. Taktak hong hi lo ding. Tua ciah Tedim zong pen, baih no a bel teng dek suai lo ding uh. Cih bel tua bel siangtakin gen thei ing. Ahi zong teng zo kente ci hi keng maw, teng baih no taka teng lo ding. Amau teng ma mipite tampi tak inn sungah kisi tawh bang tawh tun nung deuh a Saizang a sihna bang hileh khatsiat huai mahmah maw.